No peb tuaj cuab diab no neb ntsia, mag diab ces dai dawb vog tej no ntag. Qhov no lub luav no puag pem ces dai dawb vog no puag pem, coob tiag tiag. Cov kwv tij, nej puas paub hais tias tag kis no kaj ntug ces peb muab cov moo lab rau qhov no. Peb muab cov moo cuab rau qhov no ces cas peb mus pw tsaug tsaug zog peb sawv tuaj txog na hauv yuav coob tsis coob li dai dawb vog xwb mas peb mas daws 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 daws. No mas los puag tod mas dawb vog xwb. Tsis yog, los sab tom no los pais tab sis nws rhuav rau sab hauv. Coob tiag tiag ntag, li qhov nej pom no ntag cov diab ces dai dawb vog thooj no, lom zem tiag tiag. Nej ntsia seb, tib cov diab pob ntseg liab liab thiab cov muaj ob peb tus dawb dawb na, nej ntsia tus no dawb no na, dawb li tus nej pom no ntag, tus no mas ua ntej qhov no dawb tiag tiag. Ua los xov mas tau ib tug me nyuam noog me daj daj tib si thiab. Coob tiag tiag li. Nplawg ntias xwb lauj. Mas tau ib tug me nyuam noog me daj daj no thiab na. Qhov nej pom no thiab na. Diab ces mas coob tiag tiag, ob tug saud tseem nyob ua ke ib ke saud na. Qhov no nrad diab dai dawb vog no. Coob tiag tiag, yog nrad tseem pib daws. Coob tiag tiag lauj, diab ces ntuaj pig pig plaws plaws, quaj duav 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 xwb no. Tsuas hnov saub xwb lauj. Ub yus, ub yus, tsuas hnov saub xwb nej ntsia. Mas coob tiag tiag, peb plaub tug peb plaub tug ua ib txaij ib txaij ntawd na. Hnub no mas peb tuaj cuab tau kub siab tiag tiag. Cuab tau zoo tiag tiag. Coob tiag tiag li, ya nplawg ntias tej no na, tsuas hnov quaj. Nej mloog cov tshuaj diab quaj na. Coob tiag tiag, huab yus, paub hais li. Qhov lawm puag pem ces dai dawb vog xwb. Diab mas coob tiag tiag lawm. Nej sim ntsia seb mas, diab xwb ces paub hais li. Tshuav tej tug tseem quaj quaj dai nplawg ntias ntawd, puag pem dai nplawg ntias pem. Diab mas mag tau coob kawg kiag thiab na. Raws li qhov nej pom no nej ntsia na. Dai dawb vog li no ntawd nej npaj saib na, yuav tawm rau sai nyob tom ntej no ntag na.